Governu liuhusi Ministériu Justisa sei rona komunidade afetadu sira kona-ba problema rai iha aldeia Postu Penál Aimutin, suku Comoro, Dili. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun A iha Parlamentu Nasionál sesta-feira ne'e. Governu sei rona sidadaun afetadu sira liuhusi aprosimasaun ida ne'ebé amigavel ba segunda faze nian, nune'e bele iha solusaun ne'ebé mais pasífiku entre governu ho sidadaun afetadu. Governante ne'e informa, iha ona desizaun própriu ida kona-ba rai ne'e pertense ba domíniu privadu ka no despeju halo ona. Nune'e parte orienta ona Diresaun Jerál Terras e Propriedade atu halo lai konsiliasaun informasaun balun, depois mak haree atu halo prosesu ba rai refere. Pertense ba domíniu privadu Estadu. I ita-boot sira akompaña, despeju hala'o daudaun ona iha ne'ebá, iha loron ida liubá. Ita sei halo lai interklaru uitoan, tanba hafoin daudaun udan buat sira-ne'e hotu. Entaun ita sei haree fali situasaun balu, konforme relatóriu ne'ebé mak mai, bainhira mak ita bele halo kontinuidade, para ita bele, to'o iha momentu ida ita bele konklui. I rona mós husi ita-nia maun-alin sira, ita-nia sidadaun sira afetadu sira, para ita bele loke tan aprosimasaun ida mais amigavel, iha segunda faze nian, para karik iha solusaun ida ne'ebé mais pasífiku entre governu ho afetadu sira. Portantu, ida-ne'e mak ita halo lai aprosimasaun, i ha'u rasik husu ba Diresaun Jerál Terras e Propriedade, para ke halo lai konsiliasaun informasaun balu, i depois ita haree oinsá mak ita halo ba oin, rai ne'ebé mak pertense ba Estadu, ita komesa regulariza, ita komesa koopera ba malu, halo diálogu ida ne'ebé franka no kloke, para ita bele buka solusaun. Entaun ida-ne'e mak komesa orientasaun sira ita fó ba iha ekipa ho Diresaun Jerál Terras e Propriedade, ho ita-boot sira-nia kolaborasaun para ita bele buka solusaun. Tanba ita-boot sira hatene katak rai iha Dili laran mós ezijénsia, demanda barak mai husi tantu komunidade, ba iha atividades, halo hanesan sedénsia, ne'e? Sedénsia atu halo utilizasaun ba iha interese públiku, halo mós atividade investimentu, ba iha ita-nia uza ba rezidénsia rasik, mós ohin nesesidade, entaun ita komesa haree sasán sira-ne'e para la'o forma ida ne'ebé trankuilu, forma ida ne'ebé di'ak para atu bele fó solusaun ba ita-nia sidadaun. Aleinde governante ne'e rekoñese, rai iha Dili laran ezijénsia demanda barak mai husi komunidade, hodi halo atividade sedénsia, halo atividade investimentu, inklui uza ba rezidénsia rasik mós nesesidade, no governu hanoin ona atu la'o ho forma ida ne'ebé trankilu, forma ne'ebé di'ak atu bele fó solusaun ba sidadaun sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.